Non si fa boccato ma non mi rietta fa ora Non si vede nessun'area da si vede scuro Ragione e sentimento non vanno far niente Si tremme nei cori Non si fa boccato ma mantengo a distanza Però si va solo a filo che io non lo accetto penso E passo nata notta, nata sigaretta Tra te non va se Tra te non va se